L'arbre à singe. Il y a très longtemps, en Afrique, au bord d'une rivière, il y avait un grand arbre. Mais il n'était pas tout à fait au bord de la rivière. Non, il était juste un peu plus loin. Et dans ce grand arbre-là vivaient papa singe, maman singe, les enfants singes, grand-père, grand-mère singe, les cousins, les cousines, les tontons, les tatas, bref, c'était l'arbre de toute la famille singe. Dans cet arbre-là, il y avait bébé singe. Bébé singe, il aimait bien s'amuser, mais tout le monde le trouvait toujours trop petit. Et lorsqu'il allait voir ses parents lui disaient oh, va jouer ailleurs, on n'a pas le temps, on a plein de choses à faire. Quand il allait voir ses frères et sœurs, ils se moquaient de lui, ils lui disaient ah, t'es trop petit, on n'a rien à faire avec toi, allez, oh, zou, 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 zou. Quand il allait voir les grands-parents lui disaient oh, écoute, t'es trop fatigant, non, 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 je veux pas jouer, on peut pas jouer avec toi, allez, va ailleurs. Et bébé singe, il s'ennuyait. On lui avait bien dit de ne pas s'approcher de la rivière, parce que dans cette rivière-là, il y avait l'énorme crocodile. Mais quand on s'ennuie, et que de cet arbre à singe, on voit qu'au bord de la rivière, il y a des magnifiques cocotiers avec des noix de coco immenses que personne ne peut jamais aller chercher. Hmm. Petit singe regarda à gauche, à droite, en haut, en bas. Tout le monde était occupé à sa tâche. Alors Petit Singe décida de descendre de son arbre et poum poum poum, en 3 bonds, il alla dans le cocotier qu'il avait repéré. Et poum poum poum, en 3 sauts, il arriva à son sommet. Alors Petit Singe commença à tendre la main pour attraper la noix de coco qu'il rêvait de manger depuis longtemps. Il tira, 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 tira et plouf! Petit Singe tomba dans la rivière. Oh oh! Face à lui, 2 énormes yeux et surtout une énorme gueule. Bonjour, monsieur le crocodile. Bonjour, petit singe. Que tu tombes bien, j'avais une énorme faim. Oh, ben monsieur le crocodile, si vous avez très très faim, c'est pas la peine de me manger parce que regardez, moi, je suis tout petit, j'ai que les pattes à sucer, vous savez, je vous remplirai pas votre ventre et puis en plus mes os sont si fins qu'ils risquent de se planter dans vos gencives et vous faire très très mal. Peu m'importe, j'ai mon dentiste personnel qui me nettoiera les dents. Et pour l'instant, je n'ai que toi à manger. Alors, je vais te dévorer, petit singe. Je vais te manger. Oh ben, moi je dis ça, vous savez, c'est parce que ce qu'il vous faudrait, monsieur le crocodile, c'est un énorme buffle à manger. Mais je n'ai que toi sous la main, petit singe, ou plutôt sous la dent. Mais ça tombe bien, monsieur le crocodile, parce que tout à l'heure, avant de monter dans mon arbre, j'ai justement accroché un énorme buffle et là-bas dans la rivière, enfin au bord de la forêt, là, juste derrière. Si vous voulez, regardez, il est au bout de cette liane là qui est au sol. Si vous me laissez aller vérifier, j'irai voir s'il est toujours accroché. Et s'il est toujours accroché, je tirerai sur la liane et vous n'aurez plus qu'à la tirer vers vous et à vous régaler. Oh, un énorme buffle, tu dis. C'est intéressant pour mon estomac. D'accord, petit singe, va vérifier s'il est toujours accroché. Vas-y, allez, file, file. Alors petit singe
sauta de la rivière, passa sur le sable, oh, les cailloux, il sauta par-dessus les ronces et il arriva dans la forêt. Et là, Petit Singe, ah, Oh, j'ai eu chaud. qu'est-ce que tu fais là, Petit Singe? Oh, bonjour, monsieur l'éléphant. Eh bien, je viens de capturer l'énorme crocodile de la rivière. Et toi, Petit Singe, t'as capturé l'énorme crocodile de la rivière, mais tu te moques de moi, t'es bien trop petit. Oh, mais si, monsieur l'éléphant, si vous ne me croyez pas, vous avez qu'à tirer sur la liane là qui est au sol et vous verrez, au bout, il y a l'énorme crocodile de la rivière. Les éléphants sont de nature curieuse. Alors l'éléphant n'a pu s'empêcher de dérouler sa trompe, d'attraper la liane, de l'entourer sur sa trompe et clac, de tirer un petit coup. Et de l'autre côté, il y avait le crocodile. Le crocodile, il a vu la liane bouger. Alors, il l'a attrapé entre ses dents et il a serré très fort et il a tiré un grand coup. De l'autre côté, quand l'éléphant s'est aperçu que quelqu'un tirait au bout de la liane, il s'est dit mais il a raison, il y a l'énorme crocodile au bout. Alors l'éléphant a enroulé encore plus la liane et il a tiré tellement fort que le crocodile, fou, il est sorti de l'eau et fou, il est passé sur le sable, sur les cailloux, aïe, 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 dans les ronces et hop, il est arrivé devant la trompe de l'éléphant. Oh, mais ce qu'il a entendu, le crocodile, c'est surtout les rires du petit singe qui était sur la tête de l'éléphant. Alors l'énorme crocodile, il a levé la tête, il a fait oh, oh toi, petit singe, tu viens de me jouer un tour. Oh, tu m'as eu. J'aurais dû te croquer dès le début. Que je ne te revoie jamais sur mon chemin, sinon je te dévorerai sans pitié. Mais de mémoire, de forêt africaine, on n'avait jamais vu ça. Le crocodile était devenu rouge de la tête au bout de la queue. Et il était tellement en colère et vexé qu'il s'est retourné, il est parti dans la rivière. Mais il avait tellement peur que tout le monde soit au courant qu'il s'était fait rouler par un petit singe, que l'énorme crocodile a remonté la rivière et il a disparu. Petit singe, lui, il est arrivé au pied de son arbre sur la tête de l'éléphant. Alors tout le monde est arrivé en courant et en criant « Petit singe, t'étais où? Qu'est-ce que t'as fait? T'as pas le droit de sortir oh, « Petit singe, on va te gronder !» Et là, l'éléphant, il a dit « Hé, hé, vous savez ce qu'il a fait? Il a chassé l'énorme crocodile de la rivière. Oh, les gens, les singes, ils se sont dit que c'était pas possible, que c'était incroyable. Alors, pour fêter ça, eh bien, ils ont accueilli Petit Singe. Ils sont allés cueillir toutes les noix de coco qu'ils ne pouvaient jamais attraper, les bananes, des gros régimes, les papayes et tout ce qui pouvait se manger. Et ils se sont mis à danser, à chanter. Petit singe, lui, il est regrimpé dans son arbre et il est venu se blottir dans les bras de sa maman. Et il l'a regardé droit dans les yeux et il lui a dit « Tu sais, maman, j'ai pas eu le choix. J'étais obligée de mentir au crocodile, sinon il m'aurait mangé. » Sa mère, elle lui a juste souri et Petit Singe s'est endormi. Papillon volé, papillon vole, vole, vole.